Imaynaya ayllanchu waliqllachu. Kay rato uyarimusayki huk cuentuchata kinsa wawqimanta. Bueno, huk p'unchaysi huk familia tiyakusqa karu llaqtapi campopi. Payqa kasqa huk mamitan, papan, esposan y kinsa wawantin. Kinsa wawankuna kasqa. Kuraq kaq, chawpi kaq y último kaq puna. Hinastis ñasa hatunña wawitankuna, hinaspaysi papanqa rimanakun riki esposanwan. Ñataq hatunña wawanchiskunaqa riki chayqa ñan llank'ayta atinkumanña, kaq llank'aytapas yachachiniñan sapanka qhari wawaykunaman. Sanin riki mamitan, mamitan llank'asariña ñan hatunkunaña wawanchis chay. Hinaya llank'aparakamuchunku nispas. Chaysi kinsantin wawqitaqa waqan riki wawaykuna hamuychis paqarinmi rinkichis llank'apakuq karu llaqtata. Ñataq llank'ayta yachankichisña chayqa imayna haciendakunallapipas llank'aparakamunkichischá nispas ari wawankunaqa nin. Wawankunaqa nin riki ya papay ñuqaykupas ñataq hatunña kayku ñataq llank'aytapas yachachiwankikuña chayqa ñuqaykupas llank'aparakamusaqku imallatapas aparamusqanchis familianchiskunapaq nispas riki llank'apakunankupaq rimaykunku. Chaysi mamitanqa riki wawqikunata wakiachipun sapanka hukninkupaq huk timputa, hank'ata, askata riki khipuyapun wawankupaq sapanka wawankupaq. Hinaspaysi huk paqariqa hatarinku riki llank'aq, viaja riki llank'anankupaq. Karutaña sariyushanku hinaspaysi chawpi ñanpi sariki sullk'akaqqa yarqarachikapuni. Chaysi hermanokuna nin hakuchis mikhuyrusunchis yarqaruwanña ñuqataqa nispa niwan. Chaysi chay chawpi kaq wawqinmi kuraq kaq wawqiwansi ninakunku hakuchu kay sullk'anchis pataraq mikhunata tukurachis llapachanta chaymanta ñuqas pususun nispa ninakunku. Chaysi ninku wayqisana ya qampataraq mikhurusunchis quqawaykita chaymantaña ñuqata mikhurusunchis nispa. Chaysi riki ya sullk'akaqqa frankutaq chayqa ya ñuqapas ari mikhuychis ñuqallatacha ñuqakunata mikhuni nispa. Chaysi mikhunku mikhunkusa pankuta mikhunkuta uchukutayuqta riki. Chaymansi sisikuna chuyamuyki ladunkuman. Nispa sullk'akaq riki sisikaqqa sullk'akaq quyu riki uchukutanta sisichamun. Chaymanta k'amiyunku riki naqa kuraqninkuqa riki imapaq qunki wiksanchispa faltashaqtina nispa. Ñas pankuta khipurikuspa avanzallankuta riki purillankutaq ñanta kamsa tirayushanku riki karutaña viajita. Hinaspaysi qhipakaq sayk'urapuni riki. Hinaspaysi yarqapata rishasqa hinaspaysi chaypis winku kashasqa. Winkuta say unu winkuqa wishishiasqa sariki yarqapatachapi. Hinaspaysi kisullk'akaqqa nin riki winkutaqa haypaspa chuqaytaman unuman riki unuman churaytaman. Kuraqninkuqa k'amillanku imallatan pukllanki apuriy purimi. Ña qhipaytaña hamushanki nispa riki. Hinasayaki viajayushanku sakarutaña chakillapi tiraykushanku. Hinaspaysi karu ña mediodía kaqtinña kuskan p'unchay kaqtinña riksa mikhunata llankutaq yarqarachikuña sariki sullk'akaqsi mastaqa yarqarachikushan. Hinaspasqa sullk'akaqpallatsa mikhunku manasaka chay kuraq kaq wayqinpata ni chawpi kaq wayqitaqa mikhunata mikhunkuraqsi qallasaki khipuraykush paykunaqa. Hinaspaysi sullk'akaqpataqa khank'allaña quedan paypaqa. K'ansa k'utkiyupunku llapankuta llapankumanta kinsantinkumanta. Hinaspaysi chaypiqa gallo purishasqa riki gallomanqa chuqarinsa sullk'akaq hank'achanta invitaykun riki sarank'achanta. Chaymanta riki k'amiyachikllantaqsi riki imapaq qunki galloman willanchispa faltashawaqtinchis nispa riki. Chayqa ñasa riki tartiyaykuña sarakashan. Karutaña tirayushanku nispaysqa manaña sakañachu quqawan kiñaña sakashan sullk'akaqpaqa. Hinaspaysi riki yarqarachikuña say waqmanta sullk'akaqqa riki. Ñataq mikhunanpas kanchu chayqa hasta yarqarachikuña sullk'akaqpata q'alsa mikhus purispa tukuparipunku riki paypataqa. Tartiyaykuña sakashan ch'isi ya 15 horas tapiña sakashan. Hinaspaysi riki kay kuraq kaq wawqinpas chawpi kaq wawqinwan rimanakunku riki. Ya mamaña kay nishuta punin rimachiwashanchis yarqawan yarqawan nispa rimajakushan sapa rato nispa. Hinaspaysi riki wayqinkuqa sullk'akaq riki mahayakamushan yarqawan qoqoykiñatataq invitariwaychis qankupañatataq mikhuchunchis nispa riki. Chaysi kuraq wawqinqa hap'iruspan iskayninkumanta hap'irunku sullk'akaqta chaysi ñawichanta aysarapunku. Ñawichanta aysaspa mikhurachitamunku. Hinaspa sullk'akaqqa qhipayku mana ñawiyuq huk phawsi ladopi sariki phawsi ladopi saqerpartamun. Hinaspa kay kuraq wawqinqa niki pasapunku kuna chawpi kaq wawqinwan llank'apakus saqaytamuspa ñawpa. Hinaspa kay uña kaq wawqiqa riki waqakunsi kayta waqaykun riki chayta imata kayta ruwawanku hermanoykuna nispa wawqiykuna nispa tardeyapunsa tutayapunsa phawsi patapi kashan phawsi ladopi kashan riki nispa tutayaña ch'isiyaña sariki nispa michikuna sariki phawsi ladopi juntanakunku michikuna juntanakunku nispa huk reunión ruwanku michikuna. Nispa kaypi huk kaq kuraq kaq michi riki rimarin riki ay haqaypi huk wawqinchis kashan mana ñawiyuq ladollampin kashan qurakuna chayllawan hawrikuman ñawinta chayqa qhawaripullanmanmi nakunku sayki ari ari nispa ninku chayta sariki uyarin kay sullk'akaq wawqiqa riki chayqaypaqsi payqa riki ladompi qurakunata riki nakun mashkayun riki chaywan thaquyukun ñawinta hinaspa illarimunanpaqqa ñawiyuq kurapusqa hinaspa wawqinqa kusisqa sariki ñantakama tirayullantaq riki wawqinkuna maypaspa hinaspa wawqinkunaqa ña sayariki haciendapi llank'apaykusqaku chaymansi chayrun riki rimayanku kay wawqikunaqa riki hey imanaqtin kay ñawiyuq quramun ñawantaqa qurata ruwanchisqa nispa sariki. Hinaspa chay haciendaman chaspa llank'anku. Chaypipas mana saya qasispanku kay kuraq hermanokunaqa siempre ninkupuni saya kay wawqinchis purisunsi imallariki nispa. Chay sariki patron mañata riki nayanku ankachayanku riki nispa. Kay sullk'akaq wawqinqa rimaykushan kay triguta punkarisa trigo kasqa riki kay triguta nuqa huk tutallapi ch'uyata illarichiymanmi nispa. Nispa rimaykusunki patrón nispa sayki ninku riki patronwanqa nispa patrón rimaykuncha ya chaytataq rimanki chayqa kunan tutapaq kay triguta ch'uyata illarichiwanki nispa sayki tiraspa. Nasqa wawqi sullk'akaq rinayakun waqaykunsi imata kayta niwankis manam qaqa nipaschu imatapas nispa. Hinaspa waqakusharan tardeyaykuy ch'isiyaykuy hinaspa waqakushan payqa. Chaysi chayllamansi riki nuqa imaynata illarichisaqkunan kay triguta ch'uyallataña nispa sariki payqa. Hinaspa riki tutachataña sayki waqakuchaqtinsi achuyamunku riki yanakamu runachakuna chayqa sisichasqa kasqa riki paykuna hamusqaku. Nispa wayqey imamanta waqachanki ama waqaychu ima pasasun nispa kay wayqiykuna kankaywanku kay triguta illarichis ch'uyallata nispa. Hinaspa riki payqa nin ama waqaychu wayqey nuqaña illaramusaq llapan chaykunawan nispa qanqa uchukutachata tutarichimpay chayllata ñuqaykuman intayawan nispa. Hinaspa riki sisichakunaqa sapanka triguman riki wisharuspa riki sapankachata munachata ch'uyallataña juntarunku riki illarrimisa tukurapunku. Hinaspa tutamantaqa riki lachinsa riki wallqaqa riki kusisqa sayki pasapunku yanakama paykuna kasqaku riki no sé chaysi riki patronmanqa entrega ya patrón ña tukuniña kayta nispa ya admirakunsi imanaqtin kayta rukun saparayki tukurranki nispa. Hinaspa chaymanta manapuni kay kuraq wawqikunaqa riki gustuchi quedan siempre kankashallankunsi hermanokuna huk nisqakuña huk wasipi sakaspa riki na charpusqa sakasqa sarawan trigukunawan cebadakunawan ñasa charqusqa wasipi kasqa achka shamunku nispa kay kuraq wawqinqa nillantaq riki patrón patrón kay sullk'ayki rimayushallantaq kayta nuqa kayta kay triguta kay saratawan sapaqchata juntarimami nuqallaqa nispa nispa rimaykusinki patrón nispa nispa patrón digo ya waqmanta ya chaytataq rimaywanki chayqa kunan tutapi illarichiwanki sapaqman ch'uyachata escogenanki aqllarunki triguta y saratawan nispa. Hinaspa waqullan chayta rimamus waqakushatinsi winku achuyaramuspa ama wawqiy waqaychu qan yuyarikushankipacha haqay huk p'unchay nuqata ch'akiypi yarqapatapi wikch'urasharan qan unuman chuqayta maran chaymi kashani ama waqaykuchu qanqa puñukuy nuqaña ruwaruk nispa riki riki sapankacha escogerapuni. Aqllaronse uqlaronman triguta uqlaron tukurapun pasapuran chaymantapis illarichillantaq chay. Hinaspas que wayqiqa hatun willani tukuniñan patrones. Hinaspas que wayqikunaqa mas achigamos contrakunkuchu. Hinaspas patrón kasqa ususin. Riki chayta sariki kaykuna kan kayllamantaqa sariki. Patrón patrón que wayqi rimaywasha que ususillawan puñirachiwaman huk tutallapi unquqta rikurachipuyman nispa nispa willay rimaykusunki nispa nillantaq riki patrón ninkuman. Hinaspa wayqi naqa patrón reneakuspa nin ya imayna chayta rimanki wawaymanta ususiymanta nispa kunanqa chay rimasqaykitan cumpliwanki nispa nin riki. Ya kunanqa tutamantapaq wawayta unquqta ukhurichinki nispa. Chaysa ki wisq'aron ki ususintawan chay sullk'a wayqitawan uqunama. Entonces mam huk cuarto mariki chaysi riki que galloqa tutasa aparece mariki waqacha waqakushansi riki chaysi gallo aparece ankata ninsi imanta apasanki wawqiyni nispa kay chayta wawqiykuna ruwaywanku que sipasta unquta ukhurichita tutamanta nispa niwanku ama kuychu wawqiy ñuqaña encargakusaq nispa galloqa niriki nispa galloqa chaqaypaqsha paqariqmanqa naqa wayqa puñunsa riki naqa llallipusqanpas puñuy pasapun nispa galloqa riki niriki gallo sariki wawata aparamusqa imatacha ruwarun riki warmita nispa riki chay sipasta casi chawpi tutapaq riki dolorwan achikamusqa uqarichikamusqa riki nispa tutamantapaq ña wawaraq karapusqa riki chay sipasqa chay waqqa sullk'akaqa yaqinarakunsi riki gallomansa ninri gracias gracias nispa riki chay patrón riki admirakapunsi ñataq wawaraq karapun simsi chayqa patrón niyapunsi ya yernunta kapun chayqa huk jefeña paypas kapllantaq wayqinkunata kamarichipun ña poderniyuq kapun riki wayqinkuna reneakunsi kayta ruwansi wayqin nispa kay sullk'apas sullk'a wayqipas mansa añosqa qhipapiri qankuna chayta niwarankichis qankuna kayta ruwaywaranki nispa kunanqa ñuqapaq llank'apuychis nispa paysa paysa huk patrón hina kapun riki chay haciendapi llank'achin wayqinkunata familianta aparamun hinasakama. Bueno, kayllan kay willakuycha kara. Ojalá ya gustarsunkichis kara. Gracias.